Hkristu hta e a lu chyoi pra ai, chyoi pra ban sa ai laban shani rai nga u ga law. Dai ni anhte 2025 ning e shaning ningnan na shawng shata na hpang jahtum bat hta e, kalang mi bai Karai Kasang a mungga hte e wenyi n-gun atsam jaw lu na, ahkaw ahkang lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re ai. Tsam ya ai sara hpe ma chyeju dum ai, i yang gaw dai ni gaw sara kaba yan lahkawng a lapran hta e mungga tsun na nga yang gaw, sara yan lahkawng na ashing awa na majaw kun, n-gwi tsun wa ai hkrit hkrit nga wa hku rai nga i, ashing awa wa mayat sara yan lahkawng hte hkrum ai hte hkrit hkrit gri ri nga i, ade mung shatsam da sai hte maren i, anhte ni Karai Kasang a mungga kaw na rau sha jawm n-gun la sa ga i yang gaw, anhte shaning ningnan hta e, Karai Kasang a mungga kaw na i sara kaba ni a n-gup aga kaw na anhte ni mungga ni hpe e anhte ni lang hte lang na la hkam la lu saga ai re i yang gaw, dai ni anhte ni rau sha Karai Kasang a mungga kaw na kalang mi bai jawm n-gun la na matu lata san tawn da ai Chyum daw hpe shawng hti na re, 1 Yawhan daw kaba 1 kaji 5 hpe hti na re i. Myit sha kahti galai kaw mung lawm mat sai. Karai Kasang gaw nhtoi rai nga ai hte, shi hta nsin hpa mung n rawng nga ai. Da ndai gaw shi kaw na anhte na yu ai hte, nanhte hpe gawn dan ai shiga rai nga ai. Matut nna, Mahte laika daw kaba 5, kaji 16 hpe hti na re ai. Dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga, shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi tu shangun mu law. Matut nna e, Ehpesu laika daw kaba 4, kaji 22 kaw na 24 hpe hti na re ai. Shawng na, nanhte a arawn alai hte maren, marin marit nna hkalem hkalau ai hte, hten mat wa ai gawng shing-yang dingsa hpe raw kau nhtawm, nanhte a myit mang na wenyi hta ningnan wa tai nna, tengman ai hte seng ai, dinghpring ai hte chyoi pra re ai Karai Kasang hpan tawn da ai gawng shing-yang ningnan hpe dagraw lu myit ga, nanhte sharin achyin hkam la manit dai rai nga ai. Dai rai nna, masu matsa ga hpe kau da nhtawm, langai hte langai tinang a htingbu wa hpe tengman ai ga sha tsun nga mu. Kaning rai nme law, anhte shada da a dawshan ni rai nga ga ai, i yang gaw, ndai Chyum daw ni hpe mahta rai nna e, dai ni anhte rau sha jawm n-gun la na mungga ga baw gaw, nhtoi a kashu kasha ni zawn asak hkrung nga ga, ngu na mungga ga baw hpe jaw da hku re ai. Anhte nawku program hta mung anhte ni mu lu sa na re ai. Nhtoi a kashu kasha ni zawn asak hkrung nga ga, i. Nhtoi ngu shaloi e, Karai Kasang a hpan da lam hpe yu ai shaloi e, anhte e hpan lahkawng hku na e, Karai Kasang hpan lajang da lam hpe mu lu ai, i. Nsin hte nhtoi, jahpawt hte shana i, shinggyim masha num hte la ngu na anhte hpan da lam hpe e mu lu ga ai re ai, i. Rai yang i, dai ni anhte mungkan lam hpe myit dat yu ai shaloi gaw, i, anhte ningsin kata hta e hkawm sa taw nga ai ahkying aten rai nga ga ai, i. Dai re majaw, dai ni na mungkan hta e, anhte ni, i, tengman ai lam ni n nga wa ai, i, ngwipyaw simsa ai lam ni n nga wa ai, i. Nsin kata hta hkawm sa taw nga ai ni rai ga ai re majaw, nsin ngu ai gaw yubak lam rai nga ga ai, i. Yubak hta e hkawm sa taw ni re ai, i. Dai re majaw, ndai Ehpesu laika hpe yu ai shaloi e, kasa Pawlu gaw, i, Ehpesu hpung masha ni hpe e shagun dat ai lam hta e, i, nanhte ni, i, n kam n sham ai ni zawn, i, mungkan na lam ni hta e anhte tinang a myit ra ai lam hpe hkan rai nna e, gawng shing-yang dingsa hta e asak n hkrung ai sha, gawng shing-yang ningnan galai shai let e, chyoi pra ai wenyi hta e, i, ningnan tai let e, asak hkrung hkawm sa lam ningnan hta e galai nna, sak hkrung hkawm sa nga na matu, i, ndai Ehpesu hpung masha ni hpe e tsun shadum ai mungga hta e mu lu nga ga ai, i. Rai yang, hpa majaw anhte ni, i, nsin ngu ai yubak lam kaw na e nhtoi ngu ai e, sak hkrung hkawm sa lam hta e, hpa majaw anhte ni hkawm sa ra nga ga a ta e, anhte Chyum laika hta e myit sha mung hti mat wa sai e, 1 Yawhan laika, daw kaba 1, kaji 5 hta, Karai Kasang gaw da nhtoi rai nga ai da, shi hta nsin hpa mung n rawng nga ai, da ndai gaw shi kaw na anhte na yu ai hte, nanhte hpe gawn dan ai shiga rai nga ai. Karai Kasang gaw nhtoi re ai, nga nna e, ndai Yawhan laika hta e mu lu ai hku re i. Dai re majaw, shi hta nsin ngu ai hpa n nga ai da. Dai majaw, kalang la anhte ni Karai Kasang hte rau hkawm rau sa sai, nhtoi hta e anhte ni hkawm sa taw ni rai sai, ngu nna anhte ni myit chye ga ai. Rai timung da, Karai Kasang hte rau hkawm rau sa nga ai hta e, anhte nsin na lam hta e hkawm sa taw rai yang gaw da, dai wa gaw masu ai wa rai nga ai, nga nna e, Chyum laika hta e mu lu ai e, kaji 6 hta e, anhte shi hte kanawn mazum ai ni rai nga ga ai, nga ninglen, nsin hta hkawm nga yang gaw, anhte masu ga ai rai nna, tengman ai amu hpe n galaw nga ga ai. Nsin ngu ai gaw yubak lam rai nga i, Satan myit ra ai lam hta e hkawm sa i. Nhtoi hta hkawm sa taw rai timung, nsin na lam hta myit let e anhte ni galaw hkawm sa shaloi gaw i, Karai Kasang a man hta e anhte ni masu ai, n teng n man ai hku nna sak hkrung hkawm sa hte bung nga ga ai i. Dai re majaw, dai ni na mungkan lam hpe e myit dat yu shaloi gaw, n hkru n chawp ai lam ni i, n teng n man ai lam ni law law anhte ni mu lu ga ai i. Lam shagu hta e simsa lam hpe anhte ni n mu lu ai, hpa majaw da, ningsin ngu ai yubak htawng hta e anhte ni hkawm sa taw ni rai nga ga ai i. Dai re majaw i, ndai ningsin ngu ai i, Satan a i, maw lanyet ai kata kaw na, yubak lam kaw na lawt wa let e, nhtoi ngu ai Karai Kasang a mungga hta e i, nhtoi ngu ai Hkristu a hta e rau hkawm rau sa na matu i, dai ni i, anhte ni Karai Kasang hpe e hkap la kamsham sai ni gaw i, n kam n sham ai i, mungkan lam hpe hkam ai, hkan ai kashu kasha ni zawn anhte ni n tai sha i, anhte a arawn atsam i, mahkra hpe e galai let e, ningsin ngu ai yubak lam kaw na, nhtoi ngu ai Hkristu hta e anhte ni sak hkrung hkawm sa ra nga ga ai re ai i. Dai ni, mungkan hta e byin taw nga ai lam ni mahkra hpe yu ai shaloi gaw i, anhte hpa baw lam hpe mu lu ta nga yang i, jahtum nhtoi na kumla ni hpe anhte ni mu mada lu ai i, jahtum nhtoi du wa nga sai ngu ai lam hpe anhte ni mu lu ga ai i. Ndai hpe e myit dat yu shaloi, kalang lang anhte hte hkrit tsang ai lam ni law law nga ga ai. Rai timung i, Karai Kasang gaw anhte hpe e i, hkrit tsang na lam hpe n jaw ai sha, jahtum du hkra dai Madu hta sadi dung, kamsham, kamhpa, manoi manat nga na matu, mungga hta tsun tawn da hku re ai i. Sadi dung kamsham let e manoi manat nga ai wa gaw, jahtum hta e hkye hkrang la hkrum lu na, Karai Kasang e shalawt ai chyeju hpe e hkam la lu na lam, anhte mungga hta e mu lu nga ga ai i. Dai re majaw, dai ni na nhtoi hta e anhte ni kaman ni lang nga na ahkying ten n rai nga ga ai i. Ndai mungga hpe hkyen ai shaloi, tinang hkum tinang mung i, sharin hkam la lu ai i, mungga hta e n-gun lagaw hpe e hkam la lu ai i. Anhte ni kaman ni la hku na sak hkrung hkawm sa na ahkying aten ni n nga ga ai i. Karai Kasang hta e sit shang ra ai i. Yubak ningsin htawng kata hta anhte ni hkawm sa taw re majaw, ndai ningsin kaw na lawt kawt lu na matu gaw, dai nhtoi ngu ai i, Hkristu ngu ai Madu hta e anhte ni manoi manat ra nga ga ai. Chyoi pra ai hte rai nna asak hkrung hkawm sa ra nga ai. Wenyi hta e ningnan anhte ni hkawm sa ra nga ga ai i. Dai ningsin ngu ai i yubak lam rai nga ai, marin marit ai i, hkalem hkalau ai i, n hkru n kaja ai, hten wa bya wa lam mahkra hpe anhte ni tawt lai kau ra nga ga ai re ai i. Rai jang i, dai nhtoi ngu de du lu na matu, anhte ni gara hku na sak hkrung hkawm sa ra na, chyoi pra ai hte e, anhte ni sak hkrung hkawm sa ra nga ga ai i. Hkristu gaw chyoi pra ai wa re i, wenyi rai nga ai, nga nna Chyum laika hta tsun tawn da nga ga ai re i. Dai ni Karai Kasang hpe e kamsham ai i, Hkristan sak hkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi, anhte a i, Asak hkrung hkawm sa lam gaw, Hkristu hte bung ai i, asak hkrung hkawm sa lam hpe e, lanang hkap let e, anhte ni shakut shaja nga ni rai nga ga ai re ai i. Hkristu gaw san seng ai, chyoi pra ai Madu rai nga ga ai hte maren, dai ni anhte mung i, shani shagu na asak hkrung hkawm sa lam hta e, chyoi pra san seng ai hku nna e, asak hkrung hkawm sa ra ai i. Rai yang, chyoi pra ai hte asak hkrung hkawm sa lu na matu i, dai ni anhte ni gara hku na asak hkrung hkawm sa ra a ta nga yang, Kolose laika daw kaba 3, kaji 4 hta e, daw kaba 3, kaji 2 hte 3 hta e, ga ntsa arai ni hpe myit hkum manoi myit, ntsa na arai ni hpe myit manoi nga mu, kaning rai nme law, nanhte si mat ai ni rai nga myit dai rai nna, nanhte a asak gaw Hkristu hte rau Karai Kasang hte kyem da nga ai, ya. Ga ntsa na arai ni hpe e myit manoi nga na matu, ntsa na sumsing a lam hta e myit manoi let asak hkrung hkawm sa ra ai. Ndai hku na asak hkrung hkawm sa ahkying ten hta e, chyoi pra ai hte hkawm sa lu na matu, Karai Kasang lata la ai i kashu kasha ni tai lu na matu gaw i, gara hku na asak hkrung hkawm sa ra a ta i? Kaji 12 hta, dai re ai majaw da, Karai Kasang a lata la ai ni hte chyoi pra nna tsawra hkrum ai ni zawn, matsan dum ai, sumnung ai, mai kaja ai, myit nem ai, myit gyip ai hte myit galu kaba ai dagraw nga nna, shada da hkam mana ai hte mara langai ngai nga yang gaw, shada da raw dat kau hkat nga mu. Dai Madu nanhte a mara hpe raw dat kau ya ai hte maren, nanhte mung galaw nga mu. Kaji 14 hta, 14 hte 15 hta e, dai nlang hte a ntsa e hkum tsup re ai makit sumri ngu ai tsawra ai myit hpe kahtap hpun nga mu. Nanhte a myit masin hta mung Hkristu a ngwipyaw ai lam a up nga u ga i. Chyoi pra ai hte e hkawm sa lu na matu gaw, dai ni i, ndai ya sha hti mat wa sai i, matsan dum ai i, sumnung shingdi ai, mai kaja ai, myit nem ai hte myit gyip ai hku nna e, anhte ni gaw asak hkrung hkawm sa ra lam hpe mu lu ai i, langai hte langai a mara ni hpe dat ya lu ai, myit shagrit shanem let e asak hkrung hkawm sa na lam i, mungga hta e tsun tawn da hku re i. Dai majaw, 1 Yawhan laika hta e yu dat ai shaloi mung i, anhte nhtoi hta hkawm sa taw nga sai ngu nna, nsin na lam hpe myit dat, nsin na lam hku nna e hkawm sa shaloi gaw da i, anhte gaw Karai Kasang a man hta masu ai ni re ai. Ngai gaw i, yubak n lu ai ngu na tsun ai wa gaw, dai wa mung masu ai re, hpa majaw nga yang, shinggyim masha mahkra gaw yubak lu ai shinggyim masha ni rai nga ga ai re. Dai yubak ningsin htawng kaw na i, lawt lu na matu Hkristu ngu ai i, nhtoi hkum hta sha anhte ni gaw i, dai ningsin kaw na nhtoi hte anhte ni lawt lu na ni rai nga ga ai re ai i. Dai majaw kalang lang anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta i, ningsin kata hta hkawm sa taw ai zawn, myi pat mat ai i, ningsin gaw nhtoi hpe e shapat kau ya i. Nhtoi n mu mat yang, anhte ni hpa mung n mai galaw ai i. Mai galaw ai timung, anhte hta shut shai lam ni nga wa ai i. Manghkang lam ni law law nga wa ai, ningsin kata hta hkawm sa taw shaloi gaw i. Manghkang lam ni law law pru wa i. Dai re majaw, dai ni anhte ningsin kata hta hkawm sa nga shaloi, anhte hta e, shawng lam hta e gara hku na hkawm sa na i, shawng lam myi ni anhte ni n mu wa, nhtoi ngu ai hpe anhte ni n mu mada wa lu ai ahkying aten ni anhte hta nga chye ai i. Shaloi i, dai nhtoi hte e du wa lu na matu gaw, Hkristu ngu ai i, nhtoi hkum, mungga pyengdin hpe e jahtoi let e, sak hkrung hkawm sa yang chyu sha, anhte gaw ningsin ngu ai i, htawng kata kaw na lawt lu na ra ni rai nga ga ai re ai i, hpa majaw nga yang i, dai nhtoi gaw Hkristu rai nga majaw re ai i. Hkristu gaw chyoi pra ai wa re ai, Hkristu gaw wenyi rai nga ai i. Dai re majaw, ningsin tawng kata hta e hkawm sa taw kaw na, dai ni anhte ni Karai Kasang a man hta e ningsin kaw na lawt lu na matu i, anhte ni shakut shaja ai lam hta e, anhte ni ya hti mat wa sai, Chyum laika kaw na i lam amyu myu i lam hta e na la lu sai hte maren i, anhte ni hkan nang hkan sa ra lam ni law law nga ga ai i. Dai ni anhte ni mungga ni hpe anhte lang hte lang na la lu ga ai rai timung, madat shalai kau ai i, aw, na taw nga ai, aw, madat shalai kau sha n re sha, tatut hkan nang hkan sa na matu i, ra nga ga ai i. Hpa majaw ta nga yang e, madat shalai kau sha n re sha, kaja wa nan e, mungga hta e hkan nang hkan sa ai shaloi gaw i, anhte hta e hkalem hkalau ai agung alau i, ningsin kaw na anhte ni lawt lu na ni rai nga ga ai. Yaku laika daw kaba 1, kaji 22 kaw na 25 hta i, hkalem hkalau ai lam mahkra kaw na lawt lu na matu gaw i, dai mungga hpe na la lu ai ni sha n re i, hkan nang hkan sa ai ni i, tai ra nga ai lam, Chyum laika hta e mu lu nga ga ai re i. Anhte ni kalang lang mungga hpe na la lu sai ngu nna e, madat shalai kau ni n re sha, tatut hkan nang hkan sa na matu mung ra nga ga ai i. Ningsin kata hta e hkawm sa shaloi gaw i, anhte ni yubak lam ni hta e hkawm sa ai i, marin marit ai, hkalem hkalau ai, masu magaw ai, tengman lam ni n nga wa i. Shaloi i, Karai Kasang a man hta e, anhte ni gaw i, yubak kaw na e n lawt lu ai, Chyum laika hta e, ningsin kata hta e hkawm sa ai ahkying aten hta e, yubak hta e pyaw ai i, dai ni Satan a maw lanyet ai lam ni gaw anhte hpe e, mungkan a lam law law anhte hpe e shapyaw shangun ai i, malu masha nga yang mung, lagu lagyim let sha yang grau mu zawn nga ai i, grau aya ta i, mu zawn nga le i, lagu lagyim rai na galaw ai magam bungli ni gaw anhte hpe e, Satan a lam ni rai nga ai i, tengman ai lam ni n nga ai i, dai zawn sha, anhte hpe e, ningsin kata kaw na anhte hpe n shalawt lu ai i. Dai re majaw, ndai ningsin kaw na lawt lu na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe e i, sharin shaga lam ni hpe mu lu ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 7, kaji 1 hta e, anhte Noa lam hpe yu dat ai shaloi i, dai ten na i, mungkan shinggyim masha ni Karai Kasang a man hta e n hkru n shawp ai ni re ai, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai i, tinang myit ra ai hku na sha tinggyeng myit hte hkawm sa ai i, mungkan ga hpyi ai amu ni hta e pyaw ngawn let e, Karai Kasang a man hta e matsat shabat rai nna e hkawm sa ai, Karai Kasang shanhte hpe e i, sharin shaga ai, jahten kau ai lam ni hpe mu lu ai. Shaloi, dai ten hta e, Karai Kasang a man hta e, tengman ai, dinghpring ai, ngu ai masha langai hpe sha mu ai i, dai gaw Noa re ai i. Dai re majaw, Karai Kasang gaw i mungkan ga mahkra hpe sha-u sha-ing let e masha a yubak mara mahkra hpe kashin kamun kau ai, shatsai kau ai i, dingsa mahkra hte hpe e shi kashin kau nna e, ningnan de e bai hpan lajang tawn da ai hta e, Noa ngu ai i tengman dinghpring ai masha langai sha lawt lu ai i, Noa marang e shi a dinghku masha ni, dai sha-u sha-ing ai, kashin kamun kau ai i, ningsin htawng kata mahkra kaw na, Karai Kasang gaw Noa dum nta masha ni hpe e hkye shalawt ai lam hpe mu lu nga ga ai i. Dai ni, anhte ningsin kata hta myi di chyip rai na hkawm sa taw nga rai yang i, ninghtoi ngu ai dai mungga hta manoi manat let e, anhte ni dai Madu a ninghtoi hpe e, anhte ni jahtoi ya lu ai ni tai ra nga ga ai i. Dai majaw, Mahte laika daw kaba 5 hta e yu dat ai shaloi mung i, nanhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga myit dai, nga nna e tsun ai i. Bum ntsa na de tawn da ai mare ni hpe kadai wa shinggang lu na rai nga ga n ta i? Nhtoi ngu ai gaw yawng ni e mu mada lu ai shara hta e nga ai. Dai ni anhte nawku jawng kata hta ngu, nawku jawng kata kaw yu dat ai shaloi mung i, wan pu ni yawng ni hpe jahtoi ya i, ndai a marang e anhte ni mu lu ai i, na lu ai i, langai hte langai i, mu lu ai, hkrum tsup lu ai i, hpawng de lu ai i, nhtoi gaw dai ni anhte shinggyim masha ni hpe e akyu jaw ai i. Ndai nhtoi lama na anhte n mu lu rai yang, nsin chyip kata hta e, anhte ni langai hte langai i kadai re mung n chye ai i. Shachyen shaga hkat wa yang mung i, masha shut wa i, Shut shai lam ni nga wa e, manghkang lam ni nga wa e, nsin kata hta e, manghkang lam ni law law anhte ni nga ga ai re ai e. Majaw, nhtoi ngu ai gaw e, yawng a ntsa hta e, anhte ni mu mada lu ai shara hta e nga ai zawn, dai ni e, Karai Kasang hpe e kamsham ai, nang ngai yawng gaw e, nhtoi ngu ai Hkristu hta e anhte ni hpawng de let e, masha law law a matu akyu rawng ai hku nna e, daw jau lu ai ni, masha a matu myit ya let e, tinang a tinggyeng myit hpe n myit ai sha, masha law law a matu e, myit ya na ahkying aten ladaw ni rai nga ga ai re ai e. Tinggyeng myit e, tinang hkum tinang myit ai lam gaw e, Satan a ningsin hta e hkawm sa ai, Karai Kasang a man hta e masu magaw ai lam hte bung nga ga ai. Dai ni e, ningsin kaw na, anhte ni ninghtoi de e hkawm sa wa lu na matu, anhte a gumgawm shing-yam, dingsa ngu ai e, arawn nsam mahkra hpe anhte ni galai shai kau ra ai. Marin marit ai lam ni, hkalem hkalau ai lam ni, n hkru n shawp ai lam ni, i, mungkan na lam ni hpe anhte ni tawn kau da let, ntsa na lam ni hpe manoi manat let e sak hkrung hkawm sa na ahkying aten ni rai nga ga ai re ai, i. Dai re majaw e, ningsin kaw na ninghtoi hte e galai shai lu na matu gaw, Hkristu a marang e sha anhte ni galai shai lu nga ga ai. Chyum laika kaw yu dat ai shaloi e, ningsin kaw na ninghtoi hte e galai shai ai sak hkrung hkawm sa lam hpe mu lu ai, e. Yawhan laika daw kaba 4 kaji 5 kaw na 26 hta yu dat ai shaloi e, anhte Samari numsha lam hpe anhte ni mu lu nga ga ai re ai, e. Anhte Samari numsha gaw yubak lu ai wa re ai, e. N kaja ai amu galaw ai wa re ai, e. N san n seng ai, n chyoi n pra ai shinggyim masha rai nga ga ai, e. Rai yang, e, Madu Yesu Hkristu hte e, ndai Yaku a hka htung kaw e hkrum tsup ai ahkying ten hta e, Madu Yesu Hkristu ngu ai i nhtoi a Madu rai nga ai Hkristu hte e hkrum tsup ai shaloi, shi a sak hkrung hkawm sa lam galai shai mat ai, ya. Shi a asak Madu, Madu Yesu Hkristu re ngu ai hpe e shi hkap la kamsham ai kaw na, masha law law hpe e, Madu Yesu Hkristu hpang de e woi sa ai, masha ningnan de galai mat wa lam hpe mu lu ai. Mayat e, dingsa ngu ai sak hkrung hkawm sa lam hta e, n hkru n shawp ai, yubak lam hta hkan ai, nsin kata hkawm sa ai. Rai timung, ninghtoi ngu ai Hkristu hpe e shi hkap la kamsham ai shani kaw na, ninghtoi ngu ai ningnan de e shi galai shai mat ai. Masha law law hpe dai Madu a kabu gara shiga hpe e tsun dan hkai dan nna, Hkristu gaw e hkye la Madu re ai, Meshiya re ai ngu ai hpe tsun dan hkai dan let e, Madu hpang de e woi sa ai masha ningnan tai mat wa ai, masha dingsa kaw na masha ningnan tai mat wa lam hpe mu lu ai. Dai ni anhte masha langai ngai hpe yu dat ai shaloi e, aw, ndai wa gaw moi na hte n bung mat sai e, galai shai mat sai, nga nna e tsun chye ga ai e. Ding re, galai shai mat ai masha ni hpe anhte ni mu ga na re ai e. Moi gaw dai wa gaw grai n hkru n kaja re e, grai e, mazut ai masha re, rai timung, ya gaw galai shai mat sai, ngu ai i, sak hkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi, anhte yawng mung kabu ai i, myit pyaw ai i, dai zawn sha, dai ni i, Madu Yesu Hkristu mung, dingsa ngu ai ningsin i, yubak lam kaw na e, anhte ni hpe e shalawt let e, ningnan lam de hkawm sa na matu, Hkristu gaw ra tsaw awng sharawng nga ga ai re ai i. Hkristu hte rau hkawm rau sa na matu, anhte ni ra nga ga ai. Ngut nna e, Chyum laika hta e, kasa Pawlu a lam hpe yu ai shaloi mung i, shawng daw de e, Hkristan ni hpe zingri zingrat ai, shi a i sak hkrung hkawm sa lam hta e, masha dingsa ngu ai i, lai sai ten hta e, Hkristan ni hpe e zingri zingrat ai masha langai mi re, n hkru n shawp ai, Hparishe re i, tara lam ni mahkra hpe chye ai i, dai ten na i, mungdan masha hku na myit dat yang gaw, shi hpe e tsaw dik ai shara kaw e tawn da rai timung i, Hkristan ni hpe zingri zingrat ai, ningsin hta hkawm sa ai, yubak lam hta hkawm sa ai, rai timung, Damasku mare hta Madu Yesu Hkristu hte hkrum ai ten kaw na, shi Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai kaw na, shi a sak hkrung hkawm sa lam galai shai mat ai i. Hkristan ni hpe sasana galaw ai kasa kaba i, tai mat wa lam hpe mu lu ai i. Majaw, nhtoi hkum ngu ai Hkristu hte rau hkawm sa re yang, anhte a sak hkrung hkawm sa lam ni yawng gaw galai shai mat na rai nga ga ai re ai i. Dai re majaw e, kasa Pawlu gaw Ehpesu hpung masha ni hpe e, nanhte ni e, n kam n sham ai e, masha ni zawn rai nna e, maigan masha ni zawn rai nna, n hkru n shawp ai lam ni hta e, nanhte ni e, n pyaw taw nga na matu e, n mai nga ai e. Shanhte ni gaw Karai Kasang hpe n chye ai, n kam n sham ai ni re majaw, shanhte ni kam ai hku na pyaw let ai, shanhte ni myit ra ai lam hta e hkan nang hkan sa ai i. Rai timung, nanhte ni gaw da Karai Kasang a mungga hpe chye sai ni, sharin hkam la sai ni re majaw, nanhte ni gaw da dai n kam n sham ai kashu kasha ni zawn, anhte ni sak hkrung nga na n mai ai, nga nna e, shadum sharin nga ai, shadum sharin na lam hpe mu lu ai i. Anhte masha dingsa gawng shing-yang ningnan hpe galai kau nna, ningnan ngu ai asak hkrung hkawm sa lam hta hkawm sa nga mu i. Wenyi hta ningnan i, myit masin hkumhkrang mahkra wenyi hta ningnan hkawm sa na matu shadum nga ga ai i. Karai Kasang hpe e kamsham ai lam hta grau nna e, lai sai ten hta na grau nna e, makam lam hta e kunghpan ai hte e, shakut shaja na matu i, anhte ni sak hkrung hkawm sa ra nga ga ai re ai i, grau nna e, dai ninghtoi hta e, ninghtoi hku na hkawm sa na matu, dai ni anhte ni shakut shaja ra nga ga ai. Ningsin na lam hpe anhte ni tawn kau da ra i, ningsin na lam mahkra hpe anhte ni gaw raw kau tawn da ra i, kalang lang gaw dai ningsin kata hta anhte ni pyaw taw i, n dum shami dai kaw sha len taw hku rai nga, mai nga, pyaw nga ngu na, rai timung, dai ni na ten hta e, dai zawn e na ngam ngam rai na e, nga na ahkying ten n rai sai i. Mungkan a mabyin masa lam hpe yu ai shaloi gaw, hkrit tsang na zawn re ai ahkying ten ni, anhte hta du wa nga ga ai, rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe e, n hkrit n tsang ra ai, dai Madu hta e sadi dung kamsham let manoi manat nga na i, nhtoi a Madu rai nga ai, Hkristu hte bung kre ai hku na, chyoi pra san seng ai hte sak hkrung hkawm sa nga re yang gaw i, jahtum nhtoi hta e, Madu gaw anhte hpe e hkye shalawt na re ai i, anhte hpe e lam shagu kaw na anhte hpe e lam woi na re ai i, nhtoi ngu ai i, anhte hpe shachye chyang shangun ai i, nhtoi ngu ai i, Madu Yesu Hkristu a bausin lanu lahku ai lam hta anhte ni hkawm sa lu na rai nga ga ai i. Dai re majaw i, tsawra ai nu wa ni, dai ni i, anhte ni lang hte lang i, mungga ni hpe e na la hkam la lu ga ai i, ya hte sha anhte hpung jawng kaw e mungga hpe madat shangun ai ma ni gaw, shanhte ni i, kachyi mi nung di byin na, mungga madat ai sha kaga hku na sharin yang, sharin ya rit nga tsun ai i. Mungga hpe madat la ra ai, mungga madat jang i, anhte na la hkam la lu dai ni Karai Kasang hpe e anhte ni chye ai ngu gaw, mungga ni anhte sara kaba ni a i tsun dan hkai dan ai mungga ni law law hpe na la hkam la ai marang e, Karai Kasang hpe chye wa ai, Karai Kasang hpe kamsham ai i, Karai Kasang gaw anhte a asak madu re ngu hpe chye wa ai i, na la ai marang e anhte ni kamsham lu ai i, majaw mungga hpe madat ra ai ngu na anhte hpe tsun ai, anhte gaw i lagawn ai i, n kam ai i. Anhte ni Karai Kasang hpe chye ai, gara kaw na chye ai rai i. Sara sarama nanhte hpe sharin dan ai, dai kaw na na la hkam la ai marang e, nanhte ni Karai Kasang gaw kadai re ngu hpe, anhte asak a madu, hkye la madu re ngu hpe nanhte ni chye ai i. Mungga hpe e madat hkam la lu ga ai i. Dai hta sha anhte ni myit dik taw ai ni n re sha, mungga hpe e na la hkam la nna e, asak hkrung hkawm sa lam hta e tatut hkan nang hkan sa ai ni, anhte ni tai ra nga ga ai. Nhtoi hta e hkawm sa taw sai ngu nna, dai ni anhte ni ningsin hta e anhte ni hkawm taw nga ni rai nga a kun i? Dai hku rai jang gaw, anhte ni Karai Kasang a man hta e masu magaw ai, n teng n man ai masha ni, anhte ni tai nga na rai ga ai re. Dai re majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham sai, kashu kasha nang ngai yawng gaw i, nhtoi hkum ngu ai Hkristu hte bung kre ai asak hkrung hkawm sa lam i, nhtoi a kashu kasha ni tai let e, masha ni law law mu mada ai shaloi e, aw, ndai gaw i, nhtoi a kashu kasha ni rai nga ga ai, nga na mu la nna e, Karai Kasang hpe e shakawn shagrau ai kashu kasha ni tai let e, mungkan hpe e nhtoi jahtoi lu ai ni tai nga ga, ngu nna e, shaning ningnan hta e, dai nhtoi a kashu kasha ni zawn, anhte ni sak hkrung hkawm sa nga ga, mai kaja ai amu lam ni hta e anhte ni hkawm sa let e, Hkristu kaw na anhte a yubak mara hpe e hkye shalawt lu ai i, yubak mara hpe jahtan jaseng kau ai chyeju hpe e anhte ni hkam la lu na re, ngu na Karai Kasang a mungga hte e, ndaram hte e n-gun atsam jaw nngai law, Karai chyeju kaba sai, ya.